Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah bab syafaat. Asy-syafa'ah. Bab ini termasuk salah satu bab yang penting di antara sebabnya ialah syafaat adalah salah satu dari 3 perkara yang boleh menolong kita di akhirat nanti. Masih ingat pelajaran minggu lalu? Perkara yang boleh menolong kita nanti di akhirat ada 3. Pertama, amal saleh kita. Yang kedua, asy-syafa'ah. Dan yang ketiga, rahmat Allah. Amal saleh, syafaat, dan rahmat Allah. Tiga perkara inilah yang paling berperanan nanti membuat kita bahagia di akhirat. Namun demikian, ketiga-tiga perkara tersebut, apakah amal saleh, apakah syafaat, apakah rahmat Allah, masing-masingnya ada 3 syarat. Amal saleh, 3 syaratnya, pelakunya mesti muslim, muslimah. Yang kedua, dia beramal mesti ikhlas lillah. Dan yang ketiga, ketika dia beramal mesti dia ikut ketentuan yang telah ditetapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syarat syafaat juga ada 3. Orang yang akan memberi syafaat kepada orang lain yang berdosa, dia mesti mendapat izin Allah. Yang kedua, orang tersebut juga mesti mendapat redha Allah. Dan yang ketiga, orang yang akan ditolong, umat yang berdosa, juga mesti orang yang diredai oleh Allah. Sedangkan rahmat Allah pula syaratnya juga 3. Kita boleh lihat pada ayat 218. Syarat pertama, orang tersebut mesti orang yang beriman. Yang kedua, orang tersebut mesti berhijrah dalam hidupnya, yaitu hijrah sikap, hijrah ma'nawiyah,
Dan yang ketiga, orang tersebut mesti orang yang bersungguh-sungguh. Kita berbalik kepada syafaat. Sebagaimana saya sebutkan tadi, sebab pertama mengapa syafaat ini sangat penting, karena dia adalah salah satu yang boleh menolong kita di akhirat nanti. Yang kedua, sebabnya, mengapa pembahasan syafaat ini tidak cukup hanya sekali minggu lalu, sehingga kita robah jadual kita. Hari ini adalah syafaat bahagian kedua, karena pembahasannya agak panjang dan menarik. Dan sebabnya yang kedua ialah sungguh banyak dari kalangan manusia, termasuk umat Islam, yang telah tersalah dalam memahami makna syafaat. Sebagaimana kita sebutkan minggu lalu, orang yang terlalu menyanjung tuan guru, umat Islam yang terlalu fanatik dengan kiai, apalagi mereka yang cenderung kepada fahaman tarikat. Kononnya guru mereka nanti boleh tolong, boleh beri syafaat. Sikap mereka sebenarnya tidak banyak beza dengan sikap musyrikin Mekah penyembah berhala. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala ceritakan dalam Al-Quran, apabila kepada orang-orang musyrikin atas arahan Allah disuruh atau dilarang oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jangan kamu sembah itu berhala, jangan kamu sembah itu kuburan. Mereka akan jawab, kami tidak menyembah wahai Muhammad. Kami hanya mengharap kiranya orang-orang saleh tersebut dapat menolong kami nanti di akhirat. Menolong kami agar mereka dapat memberi kami syafaat. Agar mereka orang-orang saleh itu boleh menyampaikan hajat kami kepada Allah. Orang-orang musyrikin tetap menafikan, mengingkari yang mereka tidak menyembah kuburan, yang mereka tidak menyembah patung atau berhala. Tapi dengan keyakinan kononnya orang-orang saleh yang gambarannya sebagaimana gambaran berhala itu, kononnya dapat menolong mereka di akhirat nanti. Apa bezanya dengan apa yang kita alami pada hari ini? Pakcik-makcik pergi ke kuburan wali-wali. Pakcik-makcik pergi ke kuburan keramat. Tak kiralah kuburan dimanapun orang saleh. Kalau dilarang pakcik-makcik jangan sembah kubur. Ustaz, kami bukan menyembah. Cuma supaya kalau kami doa di sini, orang-orang saleh boleh sampaikan hajat kami kepada Allah. Apa bezanya? Sama betul. Tapi hari ini, orang tak berani mengatakan itu perbuatan syirik. Allah Subhanahu Wa Taala cerita dalam Al-Quran. Abu Jahal, Abu Lahab, jangan kamu sembah itu kuburan. Jangan kamu sembah itu berhala. Mereka jawab, ma na'buduhum. Kami tidak menyembah mereka. Illa liyuqarribuna ilallahi zulfa. Kedatangan kami tidak lain, tidak bukan, supaya mereka, orang-orang saleh dalam kuburan itu, dapat mendekatkan diri kami kepada Allah. Okey. Di sini menunjukkan betapa pentingnya kita memahami makna syafaat yang sebenar. Nah, setelah kita bahas dengan panjang lebar penjelasan
syafaat minggu lalu, ada syafaat yang dibolehkan dan ada syafaat yang dilarang. Syafaat ada yang dibolehkan dan ada pula syafaat yang dilarang oleh agama. Sampai kita ke pelajaran baru hari ini, bahagian akhir bab syafaat, iaitu jenis-jenis syafaat. Ilmuwan Islam, yakni para ulama, akidah Ahlussunnah wal Jamaah membagi syafaat kepada dua bahagian. Ini ditinjau dari sudut lain pula. Ada namanya asy-syafa'atul khassah, ada namanya asy-syafa'atul 'ammah. Asy-syafa'atul khassah maknanya syafaat khas, hanya dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu namanya syafaat khas atau syafaat khusus yang Allah bagi izin kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja untuk menolong umat manusia yang berdosa. Mudah-mudahan kita termasuk golongan orang-orang yang layak mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Yang kedua, asy-syafa'atul 'ammah. Syafaat umum. Syafaat umum ini selain untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga selain Rasulullah, sama ada mukminin lainnya atau para malaikat atau Al-Quran atau puasa, itu namanya syafaat ammah. Okey. Sekarang kita bahas satu demi satu. Syafaat khas dulu atau syafaat khusus. Syafaat khusus untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pula terbagi kepada beberapa jenis. Okey. Ustaz ulang. Pertama, pembahagian syafaat, syafaat khas untuk Nabi. Yang kedua, syafaat am. Syafaat khas pula terbagi kepada beberapa jenis. Yang pertama sekali, dipanggil dengan syafaat agung, yang dipanggil dengan istilah syafaat uzma, syafaat yang paling agung. Uzma dari perkataan azim, hebat, besar, agung. Syafaat itu hanya dimiliki oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisah tentang adanya syafaat ini terdapat di dalam hadis yang panjang yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Karena hadisnya sangat panjang, Ustaz ringkaskan saja. Orang-orang yang berdosa pada hari kiamat mendatangi Adam. Orang-orang berdosa pada hari kiamat di padang mahsyar, mereka mendatangi Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa. Kedatangan mereka itu tujuannya untuk mendapat syafaat, pertolongan, satu demi satu. Semua nabi tersebut tidak dapat menolong mereka karena merasa malu kepada Allah dengan menyebut alasan mereka masing-masing. Minta maaf, cucu, kata Adam,
Atuk tidak boleh tolong kamu. Lalu menyebut di antara sebabnya, antara lain, Adam pernah melanggar larangan Allah, yaitu menghampiri pohon larangan dalam syurga. Atas sebab itu Adam tak boleh tolong anak cucunya, karena beliau sendiri berdosa. Nabi Nuh juga tidak boleh tolong, karena Nabi Nuh pernah memohon sesuatu yang tidak diketahuinya, yaitu agar menyelamatkan anaknya yang durhaka. Nabi Nuh pernah ditegur oleh Allah. Sampai kata Allah, jangan jadi orang yang jahil. Dia bukan anakmu lagi. Yaitu terhadap anak durhaka yang bernama Kan'an, Allah tidak kabulkan permintaan Nabi Nuh sebagai seorang ayah. Oleh sebab itu, minta maaf, aku tidak boleh tolong kamu. Selanjutnya mereka pergi kepada Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim punya alasan tidak dapat menolong umat yang berdosa, karena pernah berbohong beberapa kali. Walaupun bohongnya itu dibolehkan, seperti mengaku Sarah ketika Sarah diganggu oleh Raja Sinan di Mesir. Yang suka mengganggu istri seseorang untuk mengelak daripada Sarah diganggu. Nabi Nuh pernah mengatakan bahawa Sarah itu adalah saudara perempuannya, sister, bukan wife. Bohong lagi. Ibrahim juga pernah berbohong ketika dituduh memecah belahkan atau menghancurkan patung-patung sembahan kaumnya. Nabi Ibrahim menidakkan, bohong lagi. Walaupun bohong ketika itu dibolehkan, tapi untuk orang yang bertaraf Nabi atau Rasul, itu tidak kecil. Begitu juga Nabi Musa pernah membunuh orang Qibti, orang Fir'aun, sehingga beliau lari dari Mesir, menyelamatkan diri tanpa sebab yang dibolehkan. Kemudian mereka pergi kepada Isa sambil menyebut kelebihan beliau. Dan Musa, Isa pula. Lagi-lagi Isa tak boleh tolong. Cuma dalam hadis tersebut tidak disebut alasan Nabi Isa mengapa tidak boleh tolong umat yang berdosa. Tidak dapat menolong mereka tanpa menyebut alasannya. Mengapa beliau tidak boleh memberi syafaat? Beliau hanya berkata, Nabi Isa hanya berkata, bukan saja tidak boleh tolong, Isa berkata. Ingat ya, ini hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim. Idhabu ila Muhammad, abdin ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar. Apa kata Isa memberi komen? Pergi sajalah kamu semua kepada Muhammad. Beliau adalah seorang hamba yang telah mendapat ampunan Allah terhadap segala dosanya yang akan datang dan yang telah berlalu. Ini yang dipanggil dengan syafaat uzma, syafaat agung. Di saat semua para rasul tidak dapat memberi syafaat, tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boleh menolong. Ini namanya syafaat khas. Allah berikan pada Nabi Muhammad sahaja.
Yang kedua, syafaat khas. Syafaatnya untuk memasukkan ahli syurga ke dalam syurga. Syafaat Nabi Muhammad. Dia keluar tadi dan Terdapat riwayat yang mengatakan bahawa oh. telah ahli syurga selamat melintasi titian Siratal Mustaqim menurut keadaan mereka masing-masing. Mereka dapati pintu syurga tertutup atau terkunci. Lalu mereka memohon kepada Allah agar menentukan siapakah orang yang boleh memberi syafaat kepada mereka untuk membuka pintu syurga. Inilah yang diisyaratkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hadisnya. Apa kata Nabi? Wa ana awwalu man yaqra'u abwabal jannah. Aku adalah orang pertama yang mengetuk pintu syurga. Ustaz jelaskan sedikit. Para nabi dan para rasul melintasi titian Siratal Mustaqim bagaikan kilat. Mereka nabi, mereka rasul. Kecepatannya bagaikan kilat. Hanya saja semua nabi dan semua rasul itu, hatta Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, dan rasul-rasul yang lain, sesampainya mereka ke syurga, mereka dapati pintu syurga tertutup, terkunci. Lalu mereka pun memohon pada Allah, Ya Rabb, tolong engkau tunjukkan siapakah orang yang engkau izinkan boleh membuka pintu syurga ini. Lalu Allah Subhanahu wa taala tunjuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya kata Nabi, aku adalah orang pertama yang akan membuka atau mengetuk pintu syurga. Ini termasuk bab syafaat khas untuk Nabi. Bukan Nabi Adam, bukan Nabi Nuh, bukan siapa-siapa yang Allah izinkan untuk membuka pintu syurga, tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dah dua dah syafaat khas untuk Nabi. Yang ketiga, ini syafaat khas untuk Nabi. Syafaat Nabi untuk pakciknya, untuk angkelnya Abu Talib, agar diringankan siksaannya. Kita baca dulu. Syafaat ini tidak terikat dengan syarat-syarat syafaat yang disebutkan di atas. Syarat-syarat syafaat yang disebut di atas, kita dah sebut tadi. Orang yang akan memberi syafaat mesti orang yang Allah redai. Itu ada pada Nabi. Mesti orang yang mendapat izin dari Allah. Itu didapati oleh Nabi. Nah, satu lagi, orang yang akan diberi syafaat itu mestilah orang yang diredai. Sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak boleh beri syafaat pada orang kafir. Timbul pertanyaan. Syarat itu kan tidak ada pada Abu Talib, ya Ustaz? Yes. Memang orang kafir atau orang yang melakukan syirik jangan harap akan mendapat syafaat, sebab mereka adalah tidak mendapat redha Allah. Jadi bagaimana dengan angkelnya Rasul? Ini yang kita sebutkan, ini special syafaat. Syafaat khas yang Allah bagi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
bahawa baginda telah diizinkan oleh Allah untuk menolong atau memberi syafaat satu-satunya orang kafir, yaitu uncle-nya Abu Talib. Bukan Abu Lahab. Abu Lahab juga uncle-nya. Semua kita tahu, Abu Talib dengan Abu Lahab beza, walaupun sama-sama uncle. Uncle Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika baginda diutus sebagai rasul, uncle-nya ada 4. Pakciknya ada 4. 2 memeluk Islam dan 2 kafir sampai mati. 2 memeluk Islam ialah Hamzah dan Abbas. 2 yang kafir sampai mati, Abu Talib dan Abu Lahab. Tapi 2 insan ini, walaupun kafir, sikap Abu Talib beza dengan sikap Abu Lahab. Abu Talib sangat sayang kepada anak saudaranya yang bernama Muhammad. Malah dikatakan beliau lebih sayang terhadap Nabi Muhammad daripada anak kandungnya sendiri, Sayyidina Ali. Ya, atas dasar itu, di akhirat nanti, mengenang jasa baik Abu Talib, Allah izinkan Nabi Muhammad menolong uncle-nya. Ini yang disebut dengan syafaat khasah. Namun demikian, kita kena ingat, pertolongan Nabi Muhammad bukan mengeluarkan Abu Talib dari neraka. No. Tapi hanya sekedar meringankan saja dari neraka yang paling bawah ke neraka yang paling ringan. Tapi masih lagi dalam neraka. Ini disebab karena Abu Talib semasa hidupnya sangat sayang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan senantiasa memberi pertolongan kepada Rasulullah. Beliau yang backing, beliau yang protect daripada gangguan orang-orang kafir Quraisy. Besar pertolongan Abu Talib, walaupun beliau mati dalam kafir. Syafaat ini hanya sekedar mengangkat Abu Talib dari neraka yang paling bawah ke neraka yang paling ringan siksaannya. Namun demikian, Abu Talib tidak menerima syafaat sempurna, tapi hanya sekedar keringanan. Tapi tetap dalam neraka. Na'udzubillah min dzalik. Okey. Setelah kita tahu itu syafaat khasah, special untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama yang kita sebut tadi, syafaat uzma, syafaat agung. Yang kedua, Nabi Muhammad yang Allah izinkan untuk membuka pintu syurga. Dan yang ketiga, Nabi Muhammad diizinkan oleh Allah untuk memberi syafaat uncle-nya, walaupun uncle-nya itu mati kafir. Ini tidak akan didapati oleh mana-mana pihak, kecuali hanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedikit tambahan. Kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut dalam hadis yang lain, aku adalah orang yang terakhir tetapi aku pula lah orang yang pertama. Jangan salah faham. Pemahaman yang betul, aku adalah orang yang terakhir, maknanya terakhir diangkat menjadi rasul. Sebab setelah Nabi Muhammad tidak ada rasul lagi. Semua yang mendakwa dia nabi atau rasul
semuanya adalah nabi palsu. Itu maknanya aku adalah orang yang pertama, tapi aku pula orang yang terakhir. Terakhir maknanya terakhir sebagai nabi atau rasul. Itu sebabnya kepercayaan adanya rasul Melayu ke rasul ini dan itu semuanya namanya nabi palsu. Memahami aku adalah orang yang terakhir itu senang. Semua orang tahu Nabi Muhammad adalah rasul yang terakhir. Tapi banyak sekali orang yang terkeliru memahami. Tetapi akulah orang yang pertama. Yang sahihnya, aku adalah orang yang pertama. Orang pertama yang memasuki syurga Allah. Berdasarkan syafaat khasah tadi. Semua Nabi dan Rasul meniti siratal mustaqim bagaikan kecepatan kilat. Sampai di syurga, pintu syurga tertutup. Mereka mohon pada Allah. Siapa gerangan orang yang Allah izinkan untuk membuka pintu syurga? Lalu Allah tunjuk Nabi Muhammad. Pintu syurga dibuka, diketuk. Nabi Muhammad melangkah lebih dahulu. Yes, itu dia penerangan yang tepat. Bukan dengan makna, akulah asal usul makhluk ini. Akulah Nur Muhammad. Semua kita tahu, pembahasan tentang Nur Muhammad tidak ada yang sahih. Adapun hadis yang mengatakan aku adalah orang yang pertama. Daripada nur aku dicipta Nabi Adam. Itu semuanya hadis maudhu', hadis palsu. Perkara ini menjadi kepercayaan sesetengah tarikat sesat. Hadis itu hadis palsu. Apalagi sampai mengatakan, kononnya Allah berfirman kepada Muhammad, laulaka ma khalaqtul aflaq. Kalaulah bukan karena engkau, hai Muhammad, aku tidak merasa perlu mencipta alam seluruhnya. Mengapa dihukumkan palsu? Sebab ia bercanggah dengan ayat Quran. Ayat Quran menyebut, ayat 5 dari surat Al-Hajj. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayuhan nas, in kuntum fi raibin minal ba'ts, fa inna khalaqnakum min turab. Hai sekalian manusia, sekiranya kamu ragu-ragu lagi akan adanya hari berbangkit, ketahuilah olehmu bahwa manusia pertama aku cipta daripada tanah. Ayat Quran. Maksudnya Nabi Adam. Hadis Nabi pula, kullukum min Adam wa Adam min turab. Semua kamu berasal dari Adam dan Adam dicipta daripada tanah. Di mana datangnya Adam dicipta daripada Nur Muhammad? Oleh sebab itu, tolong para jamaah sekalian, para pemirsa, jangan percaya kalau ada yang mengatakan asal-usul kejadian ini adalah Nur Muhammad. Berapa banyak hadis-hadis Nabi menyebut bahawa makhluk pertama yang Allah cipta sama ada arash atau qalam. Kita dah belajar banyak hadis Nabi tentang makhluk pertama yang Allah cipta. Bukan Nur Muhammad. Itu sebabnya kata Said Sabiq dalam kitabnya Aqidah Islamiyah, tidak ada satu pun hadis sahih yang menyebut tentang Nur Muhammad. Okey, setelah kita tadi faham syafaat terbagi dua, khasah ada tiga, kita dah sebut. Dan sekarang kita berpindah kepada syafaat ammah, syafaat umum.
Syafaat umum ialah syafaat yang akan diberikan oleh Rasulullah dan rasul-rasul. Syafaat umum ialah syafaat yang akan diberikan oleh Allah. Ya, ada sedikit kekeliruan di sini. Tolong ambil perhatian. Syafaat umum ialah syafaat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan rasul-rasul yang lain serta para sahabat, para siddiqin, para salihin dan para malaikat. Ada sedikit tambahan. Kalau yang pertama tadi syafaat khas diberi oleh Allah kepada Rasulullah sahaja. Tapi syafaat am, syafaat yang diberikan oleh Rasulullah, boleh tak tambah Allah pun tak mengapa. Maksudnya, sekarang yang memberi syafaat itu adalah Rasulullah. Selain Rasulullah juga ada pihak yang akan memberi syafaat kepada orang-orang yang berdosa. Minta maaf, sudah betul dah? Sudah betul dah apa yang tertulis? Syafaat umum ialah syafaat yang akan diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan selain Rasulullah, sama ada para rasul yang lain, Adam, Nuh, Idris dan lain-lain, juga siddiqin, syuhada, salihin dari kalangan umatnya, termasuk tuan guru kita. Kalau Allah izinkan, beri syafaat murid-murid. Termasuk juga yang diberikan syafaat itu oleh para malaikat. Termasuk juga syafaat yang diberikan oleh Al-Quran. Termasuk juga syafaat yang diberikan oleh puasa seseorang. Nah, ini semua dipanggil dengan asy-syafa'atul 'ammah. Maknanya yang akan beri syafaat itu bukan Rasulullah sahaja, tapi kongsi dengan yang lain-lain juga. Okey. Di antara bentuk syafaat umum ini pula ialah pertama, ini pembahagian syafaat umum pula. Syafaat orang-orang berdosa yang sepatutnya akan masuk neraka sehingga mereka tidak dimasukkan ke dalam neraka. Ini bentuknya. Ini bentuk syafaat am. Siapakah yang layak mendapat syafaat am? Jawabnya dua. Pertama, orang-orang yang berdosa yang sepatutnya masuk neraka, tapi disebabkan karena mendapat syafaat am tadi, manalah tahu kita sebagai murid, Allah izinkan pada guru kita dulu di dunia yang membimbing kita, atau kenalan kita. Itu sebabnya ada riwayat, sebaik-baik teman di dunia adalah temanmu yang beriman. Sebab apabila seseorang masuk neraka ke, atau sebelum masuk neraka ke, lalu dia tertanya-tanya, mana temanku dahulu? Mana temanku dahulu? Maaf, Ustaz ulang. Seseorang yang telah masuk syurga, lalu dia mencari temannya yang akrab, yang dekat dengannya dulu di dunia, dia tidak jumpa dalam syurga. Lalu dia tanya, oh Tuhan, di mana teman
temanku A, B, C. Mereka adalah teman-temanku yang baik-baik. Lalu dikatakan dia masuk neraka. Lalu temannya yang masuk syurga tadi merayu dan merayu kepada Allah supaya temannya itu dikeluarkan dari neraka untuk masuk ke dalam syurga. Di sini kelebihannya kita apabila berteman dan berkawan dengan orang-orang yang beriman, bukan orang kafir. Sebab teman kita yang akrab, besar kemungkinan mereka akan mendapat izin daripada Allah untuk memberi syafaat kepada kita sehingga kita terkeluar daripada neraka. Jadi Ustaz berbalik kepada syafaat am. Orang yang sepatutnya masuk neraka tak jadi masuk neraka, akhirnya dimasukkan ke dalam syurga. Yang kedua, orang yang sudah masuk neraka lalu berkat syafaat ammah, dia boleh ditarik atas permohonan dengan izin Allah. Orang tersebut akan dikeluarkan dari neraka sehingga layak masuk syurga Allah. Jadi ada dua macam syafaat ammah. Sebelum masuk neraka, sehingga tak jadi masuk neraka berkat syafaat. Yang kedua, sudah masuk neraka, lalu berkat syafaat, boleh dikeluarkan oleh Allah dari neraka sehingga masuk ke dalam syurga. Yes, syafaat ammah ada dua. Syafaat jenis ini tidak hanya terbatas untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak. Tetapi juga untuk nabi-nabi yang lain dan para malaikat serta mukminin lainnya. Barangkali kita sesama jamaah boleh saja A diberi izin oleh Allah untuk menolong B diberi izin oleh Allah untuk menolong C, boleh saja dengan syarat-syarat yang telah kita sebutkan tadi. Yang penting mendapat izin Allah. Yang kedua, awak yang akan memberi syafaat pada orang lain mesti menjadi orang yang Allah redai. Dan yang ketiga, orang yang awak akan tolong itu mesti orang yang diredai oleh Allah. Kita dah sebut tadi, syarat syafaat berlaku di akhirat nanti. Ada 3. Syafaat jenis ini tidak hanya terbatas untuk Rasulullah, untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak. Tetapi juga untuk nabi-nabi yang lain dan para malaikat serta mukminin lainnya. Kita berdoa, Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan tersebut. Golongan orang yang Engkau izinkan untuk memberi syafaat kepada siapa yang kami nanti inginkan. Allahumma ja'alna minhum. Tetapi dengan syarat, ini yang telah ditetapkan di atas setelah mendapat keizinan dan reda daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebabnya minggu lalu Ustaz ada sebut terhadap 2 syarat ini, izin Allah dan reda Allah, kita perlu cari satu saja. Kita perlu miliki satu saja. Yaitu jadilah insan yang diredai oleh Allah. Syarat yang pertama izin itu bukan hak kita. Itu otoriti Allah. Allah tidak bagi pada siapa yang Allah kehendaki, terserah Allah. Tapi jangan harap bila kita jadi orang yang tidak diredai oleh Allah, jangan harap kita akan mendapat keizinan daripada Allah untuk menolong orang lain. Allah sangat murka kepada orang yang durhaka pada mak bapak. Sehingga Nabi bersabda, reda Allah padamu sangat tergantung sampai di mana reda ibu bapakmu padamu.
murka Allah kepadamu juga sangat tergantung sampai di mana murka Allah kepadamu. Itu sebabnya dalam hidup berusahalah agar jadi anak yang mendapat reda ibu bapa. Sebab apabila tidak dapat reda ibu bapa, itu juga bermakna tidak mendapat reda Allah. Jangan harap akan mendapat keizinan dari Allah menolong orang lain. Jangankan menolong orang lain, untuk mendapat syafaat dari mana-mana pihak, hatta syafaat Nabi Muhammad juga akan terhalang karena kita orang yang Allah tidak redai. Masih ingat hadis yang Ustaz bacakan minggu lalu? Apa sabda Nabi? Setelah aku diizinkan oleh Allah untuk memberi syafaat umat yang berdosa di padang mahsyar, di akhirat nanti, Allah izinkan. Lalu aku pilih umatku dahulu. Ini istimewanya kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu apa kata Allah? Dari kalangan umatku aku seleksi lagi, aku tapis lagi, aku saring lagi umat yang tidak terlibat dengan syirik saja yang layak mendapat syafaatku. Mengapa umat yang terlibat dengan syirik tidak layak mendapat syafaat Nabi Muhammad? Sebab orang syirik Allah tak reda. Di sini bahayanya syirik. Okey, kita teruskan. Sebahagian ulama akidah menambah lagi jenis syafaat khas untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selain 3 jenis terdahulu. Ini syafaat Nabi Muhammad, syafaat khas itu kita dah sebutkan ada 3. Setengah ulama menambah lagi. Yang keempat atau yang pertama tambahan ini memberi syafaat golongan yang sama berat antara kebaikannya dan kejahatannya. Golongan inilah yang dinamakan dengan Ashabul A'raf. Ashabul A'raf maknanya golongan manusia yang sama berat antara kebaikannya dengan kejahatannya. Lalu berkat syafaat Nabi Muhammad, akhirnya mereka masuk syurga. Yang kedua, memberi syafaat untuk penghuni syurga. Memberi syafaat untuk penghuni syurga. Nah, apa perlunya Ustaz? Penghuni syurga mendapat syafaat lagi? Mereka dah masuk syurga? Perlu, mereka masih perlu. Syafaat untuk orang yang ada dalam syurga supaya Allah naikkan lagi ke syurga yang lebih tinggi. Syurga kan ada bertingkat-tingkat. Ada syurga yang paling tinggi. Memberi syafaat untuk penghuni syurga agar derajatnya diangkat lebih tinggi dari asalnya. Syafaat jenis ini disepakati juga oleh Mu'tazilah, tetapi mereka menafikan jenis-jenis syafaat yang lain walaupun hujahnya sangat kuat. Okey, pembahasan ini nanti kita akan belajar pada buku 3 insya-Allah. Yang ketiga, syafaat khas untuk Nabi Muhammad sebagai tambahan. Nabi Muhammad memberi syafaat kepada golongan tertentu agar masuk syurga tanpa dihisap. Nah, ada juga orang yang layak mendapat syafaat Nabi Muhammad sehingga mereka tak perlu dihisap atau dihisap dengan ringan saja. Ini sebagaimana tercantum di dalam hadis sahih tentang Ukashah bin Mihsan As-Sa'di yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Hadisnya panjang, Ustaz terjemahkan saja. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, satu golongan dari umatku akan masuk syurga tanpa dihisap, yaitu sejumlah 70,000 orang.
Wajah mereka bercahaya seperti cahaya bulan. Lalu berdiri Ukashah. Setelah Nabi buat statement itu, ada 70,000 daripada umatnya yang layak masuk syurga. Ukashah memohon, "Ya Rasulullah, tolonglah doa kepada Allah agar aku termasuk salah seorang daripada 70,000 itu." Lalu baginda berdoa, "Ya Allah, masukkanlah dia, yakni Ukashah, ke dalam golongan tersebut." Kemudian ada dari kalangan sahabat yang jealous, yang iri hati, yang juga menginginkan sebagaimana yang didapati oleh Ukashah yang telah mendapat doa dari Nabi masuk syurga tanpa dihisab. Begitu dia juga minta, "Ya Rasulullah, doakan juga kepada Allah untukku sebagaimana Tuan telah berdoa untuk Ukashah." "Ya Rasulullah, berdoalah kepada Allah untukku agar dimasukkannya ke dalam syurga tersebut." Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanya menjawab secara diplomasi, "Ukashah telah mendahului engkau." Maknanya Nabi Muhammad enggan untuk berdoa lagi untuk sahabat yang kedua ini. Sebab barangkali bila Nabi terus diminta, "Tolong doakan juga untuk saya, tolong doakan juga untuk saya," akan berduyun-duyun para sahabat akan memohon kepada Rasul agar didoakan seperti doa untuk Ukashah. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Okey. Setelah kita selesai membahas tentang dua jenis syafaat. Syafaat khasah, syafaat ammah dengan pembahagian masing-masing. Ini yang Ustaz maksudkan. Memahami konsep syafaat ini sangat mustahak. Sungguh banyak orang yang terkeliru dalam hal ini. Sehingga mereka akhirnya jadi orang yang fanatik sampai ke peringkat mendewa-dewakan orang-orang saleh tertentu yang kononnya mereka kelak akan dapat memberi syafaat di akhirat nanti. Itu adalah pahaman yang keliru. Padahal syaratnya untuk mendapat syafaat dari mana-mana pihak pun, jadi sajalah insan yang diridai oleh Allah. Dapatkan reda mak bapa, buat suruhan-suruhan Allah, salatnya, puasanya, zakatnya, hajinya, wakafnya, infaknya. Jauhi sajalah larangan Allah. Zinanya, judinya, rasuahnya, minum araknya, durhaka pada mak bapa, itu saja. Serahkan urusan syafaat itu kepada Allah di akhirat nanti. Bukan terlalu terikat dengan orang-orang tertentu. Apalagi orang-orang tertentu mengajar kita yang bukan-bukan. Ada unsur syirik lah, ada unsur khurafat lah, ada unsur bid'ah lah. Macam mana tidak dapat reda Allah? Sedangkan orang-orang yang kita ikuti, yang di dalam ajarannya ada syirik, khurafat, bid'ah, macam mana mereka tidak tolong mereka? Mereka saja tidak diridai oleh Allah. Senang saja. Jadi sajalah orang yang diridai oleh Allah. Syarat pertama untuk mendapat reda Allah, ikuti sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaja umat akhir zaman yang Allah izinkan untuk diikuti, dicontohi, dijadikan role model
Kalau ingin pun ikut selain Nabi Muhammad, ikutilah Khulafaur Rasyidin. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjelang wafatnya pernah bersabda, "Man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin min ba'di. Addu 'alaiha bin nawajid." Siapa di antara kamu yang panjang umurnya kelak akan mendapati banyak perbalahan dalam urusan agama. Kalau kamu ketika itu ingin selamat, ikut saja sunnahku dan sunnah khalifah-khalifah ar-rasyidin sesudahku. Gigit sunnah-sunnah itu dengan gerahammu. Itu sebabnya kita lihat dalam kehidupan sehari-hari, ada orang yang cemoh dan mencela Rasulullah. Kita tak boleh ikut Muhammad. Ikut Muhammad dah ketinggalan zaman. Ini golongan anti hadis dan golongan liberal. Golongan liberal yang banyak gunakan akal, logika, rasional berbanding ayat Quran dan hadis Nabi, ingat selalu, jika awak terus-menerus memperlekeh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jangan harap awak akan dapat syafaat Nabi. Ada lagi golongan yang memperlekeh Khulafaur Rasyidin. Mereka percaya Muhammad, tapi mereka bantah, tolak Abu Bakar, Umar, Osman sebab mereka hanya mengakui Sayyidina Ali. Ini puak Syiah pula. Jangan harap akan mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalagi kalau ingin mendapat redha Allah. Untuk mendapat redha Allah, sebagaimana Allah berfirman pada ayat 100, surat At-Taubah. As-sabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansar walladzina tabauhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu'an. Orang-orang yang lebih awal keislamannya dari kalangan muhajirin dan ansar dan orang-orang yang mengikuti muhajirin dan ansar dengan baik, Allah redha pada mereka dan mereka redha pada Allah. Siapa muhajirin? Orang yang hijrah dari Mekah ke Madinah. Termasuk tak Abu Bakar, Umar, Osman, Ali? Siapa al-ansar? Orang Madinah, pengikut setia Nabi Muhammad. Termasuk Abu Darda dan lain-lain. Semua mereka adalah sahabat Nabi. Dan Nabi pula menyebut, umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. 72 daripadanya tempatnya neraka, kecuali satu. Ketika ditanya siapa golongan yang satu itu, Nabi hanya jawab, ma ana alaihi wa ashabi. Golongan yang satu itu yang layak masuk syurga. Mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Jadi orang yang mendapat redha Allah confirm. Dalam ayat 100 surat At-Taubah ada 3 golongan. Muhajirin, Ansar. Kita tak termasuk ini. Muhajirin, orang yang hijrah dari Mekah ke Madinah. Al-Muhajirin. Bukan hijrah dari Singapura ke Malaysia. Bukan hijrah dari Batam ke Malaysia. Bukan hijrah dari Malaysia ke Perth, Australia. Itu hijrah juga. Tapi karena Allah menggunakan istilah Al-Muhajirin, orang hijrah yang tertentu. Orang Mekah ke Madinah. Al-Ansar, orang yang menolong Nabi, khas orang Madinah menolong Nabi. Macam mana kita, Pak Ustaz? Kita bukan Muhajirin, kita bukan Ansar, ada golongan yang ketiga. Walladzina tabauhum bi ihsan.
mereka yang ikut jejak langkah Muhajirin dan Ansar dengan baik. Lalu apa kata Allah? Radhiyallahu anhum wa radu'an. Allah reda pada mereka, mereka reda pada Allah. Ulaika yadkhulunal jannah. Bukan hanya reda, mereka garanti masuk syurga. Tak masuk syurga, Nabi Muhammad dimusuhi. Tak masuk syurga, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali dimusuhi. Impossible. Jangan bermimpilah. Oleh sebab itu, kalau selama ini dah terlanjur ikut Islam liberal, lalu percaya dengan golongan anti hadis, tobat segera. Ikuti ajaran yang benar. Okey, kita dah bahas ini semua. Ustaz ulang sekali lagi, yang akan menolong kita di akhirat nanti dengan izin Allah ada 3. Apa dia? Pertama, amal saleh. Yang kedua, syafaat. Nah, kita dah bahas dengan panjang lebar. Sekarang yang ketiga, rahmat Allah. Ini dia pembahasan yang terakhir. Rahmat Allah maknanya kasih sayang Allah. Terdapat juga golongan yang dikeluarkan dari neraka tanpa syafaat. Oh, ada juga rupanya orang yang akan dikeluarkan oleh Allah dari neraka nanti bukan karena amal salehnya, bukan karena syafaat, tapi karena rahmat Allah, kasih sayang Allah. Mereka mendapat rahmat daripada Allah dan kurnia Allah. Maksudnya, Allah SWT dengan kehendaknya akan mengeluarkan mukminin yang berdosa tanpa melalui syafaat sesiapa pun. Ini adalah nikmat dan rahmat daripada Allah. Karena rahmatnya atau kasih sayangnya mendahului kemurkaannya. Oh, kasih sayang Allah jauh mendahului daripada kemurkaan Allah. Walaupun Allah ada sifat murka, tapi Allah Maha Penyantun. Tidak lekas mengambil tindakan terhadap sesiapa yang durhaka. Itu sebabnya kita bila dah faham, segera tobat. Allah terima tobat kita. Jangan terlambat. Sebab ada ketikanya pintu tobat ditutup. Kalau durhaka pada mak bapak, segera minta maaf dan minta ampun. Sebab susah bila mak bapak dah meninggal dunia. Ini adalah nikmat dan rahmat daripada Allah karena rahmatnya atau kasih sayangnya mendahului kemurkaannya. Setelah para nabi, para salihin dan para malaikat dan lain-lain lagi selesai memberi syafaat masing-masing, lalu tidak ada lagi yang tertinggal melainkan rahmat Allah. Lalu dengan rahmatnya tersebut, Allah mengeluarkan dari neraka orang-orang beriman yang melakukan dosa yang dikehendakinya. Orang beriman yang melakukan dosa atas kehendak Allah, mereka akan dikeluarkan dari neraka tanpa syafaat. Sehingga tidak ada lagi yang kekal dalam neraka, melainkan penghuni neraka yang layak kekal di dalamnya. Ada penghuni neraka yang layak kekal dalamnya, iaitu orang-orang kafir, orang-orang yang berbuat syirik. Ketetapan ini berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ustaz terjemahkan saja daripada Sa'id Al-Khudri dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala berfirman. Coba dengar firman Allah ini. Ini maknanya hadis qudsi. Anna Allah Ta'ala yaqul syafa'atil malaikah wa syafa'an nabiyyun
wa syafa'al mu'minun wa lam yabqa illa arhamur rahimin. Rawahul Bukhari wa Muslim. Apa kata Allah? Setelah para malaikat dan para nabi serta mukminin memberi syafaat, tadi kita dah sebut syafaat ammah, mungkin dari malaikat, mungkin dari nabi, rasul, mungkin daripada orang-orang yang beriman. Setelah selesai itu semua, lalu tidak ada yang tertinggal melainkan rahmat Allah yang Maha Pengasih. Ini dalil yang digunakan oleh ulama akidah. Rahmat Allah juga boleh menolong manusia di akhirat nanti. Nah, pandangan tentang syafaat. Ustaz ringkaskan saja mengingat masa. Kita sudah 1 jam 7 minit. Kita tambah insya-Allah sedikit lagi sebelum kita jawab beberapa soalan dari jamaah. Garis besarnya syafaat ini, Ustaz baca sedikit. Manusia berbeza pendapat tentang syafaat. Dalam hal ini ada 3 pandangan ulama. Pertama sekali, golongan musyrikin, Nasrani dan Mubtadi'in. Musyrikin, orang kafir. Nasrani, orang Kristian. Mubtadi'in, orang yang banyak buat bid'ah dan terlalu menyanjung-nyanjung tuan guru yang dipanggil dengan ghulat minal masyayikh. Syekh-syekh, tuan guru terlalu didewa-dewakan, mengagungkan mereka melampaui batas. Ini namanya mubtadi'in. Mereka mendakwa bahawa tuan-tuan guru yang mereka agung-agungkan itu dapat memberi syafaat pertolongan di akhirat kelak, sebagaimana mereka boleh menolong ketika di dunia. Satu, kita tidak katakan ini golongan yang salah, golongan yang batil. Sebagaimana dakwaan musyrikin, oh kami bukan menyembah kuburan, cuma kami mengharap mereka yang ada dalam kubur itu boleh tolong kami. Nasrani juga begitu. Kononnya Isa nanti boleh tolong mereka, padahal mereka buat syirik. Mubtadi'in ini banyak dari kalangan umat Islam, khasnya golongan yang terlalu fanatik dengan tuan guru. Ini golongan pertama. Golongan kedua, 3 golongan ini, maknanya pandangan mereka terhadap syafaat ya. Golongan kedua, golongan Mu'tazilah dan Khawarij. Ini 2 daripada 72 golongan tadi yang akan masuk neraka. Kedua-dua golongan ini mengingkari akan adanya syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan syafaat dari mana-mana pihak terhadap orang-orang yang melakukan dosa besar atau al-kabair. Senangnya, golongan yang pertama tadi melampau kepercayaan mereka terhadap adanya syafaat, melampau sehingga tuan guru kononnya garanti dapat memberi mereka syafaat. Itu yang pertama. Yang kedua, tak percaya adanya syafaat di akhirat. Ini puak Islam yang dipanggil dengan Khawarij dan Mu'tazilah yang gunakan akal. Nah, ini golongan yang selamat. Golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Macam mana sepatutnya kita punya keyakinan? Ini dia. Golongan ini meyakini akan adanya syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka percaya. Setelah kita bawa tadi ayat Quran dan hadis-hadis Nabi, confirm Nabi Muhammad akan diberi izin oleh Allah memberi syafaat umat yang berdosa. Golongan ini meyakini akan adanya syafaat Nabi Muhammad dan syafaat selain Nabi Muhammad. Itu sebabnya kita tadi perlu bagi 2.
ada syafaat khasah, ada syafaat ammah dengan perinciannya, detailannya. Tak perlu kita ulang lagi. Namun mereka membatasi kemungkinan syafaat tersebut hanya untuk golongan yang telah memenuhi syarat. Ini dia. Perlunya. Ini namanya belajar. Ini yang namanya belajar dengan manhaj. Bukan hanya sekedar cakap-cakap guru. Nur Muhammad ke? Jangan bimbang, nanti saya akan beri awak syafaat. Semuanya itu nonsense. Omong kosong. Mengharap keterlaluan pada Tuan Guru. Tanpa dia sadari, dia telah buat perkara-perkara yang Allah tidak redai. Belajar Islam itu mesti dengan manhaj. Mesti dengan dalil dari Quran dan sunnah Nabi. Sunnah Nabi pun mesti yang sahih. Ini yang kita coba ingin bentuk bermula Januari nanti dengan bedah 7 buku. 7 kitab kita akan bedah. Ingat ya, bukan 7 nota. 7 buku. Perlu dimiliki. Sekarang dah masuk 13 hari bulan. Tinggal 2 minggu lebih lagi. 3 minggu lagi kita akan masuk. InsyaAllah kita akan mula 3 Januari dengan akidah. Baru al-asma'ul husna, baru tafsir, baru hadis, baru salat. Bagaimana cara nak menjawab soalan kubur. Tiap hari dengan buku yang berbeza. Hadirin dan hadirat, ini namanya belajar. Macam mana nak mendapat keyakinan? Kalau yang kita belajar itu kita tak tahu dalil. Islam bukan agama ikut-ikutan. Agama Islam adalah agama ilmu. Islam adalah agama yakin. Macam mana nak yakin kalau tidak ada hujah dan dalil dari Quran dan Sunnah? Nabi hanya memberi gambaran, jaminan. Aku tinggalkan 2 pedoman untukmu, wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Quran dan Sunnahku. Itu sebabnya Ustaz selalu berpesan. Jangan keterlaluan mendengar kata-kata Ustaz. Jangan ta'assub, jangan fanatik pada Abdullah Yasin. Fanatiklah, ta'assublah, berpegang teguhlah pada dalil-dalil yang Ustaz telah sampaikan. Sebab yang menjawab nanti ketika dalam kubur adalah amalan kita. Amal kita yang diterima ada syaratnya. Nah, sekarang kita sampai kepada bab yang terakhir. Bantahan Ahlus Sunnah wal Jamaah terhadap 2 golongan yang pertama. Golongan ini mendakwa kononnya orang-orang saleh. Bantahan Ahlus Sunnah wal Jamaah terhadap golongan musyrikin, Nasrani dan Mubtadi'in tadi. Apa bantahan Ahlus Sunnah terhadap mereka? Nah, Ustaz buat contoh sekali. Lengkap. Kita tak setuju dengan golongan itu. Apa alasan kita? Ini dia. Sebab golongan itu mendakwa kononnya orang-orang saleh yang mereka agung-agungkan di dunia kelak dapat memberi mereka syafaat di akhirat. Kepercayaan ini sangat bercanggah dengan keterangan Allah di dalam Al-Quran. Di dalam Al-Quran terdapat 2 syafaat. 2 jenis syafaat. Ini yang Ustaz katakan pada awal-awal tadi. Ada namanya syafaat sahihah, syafaat yang sahih betul. Ada atau nama lainnya syafaat musbitah, syafaat yang tetap. Ada ringkasnya syafaat sahihah atau musbitah ni sabit dengan 3 syarat tadi. Ustaz kira tak perlu Ustaz ulang.
bila ada izin Allah, bila ada redha Allah kepada yang akan memberi syafaat, redha Allah kepada yang akan menerima syafaat. Ini mesti ada. Dan kita perlu selagi hayat di kandung badan menjadi insan yang Allah redai. Masalah izin itu otoriti Allah. Dengan kata lain, syafaat itu wujud. Ada yang kedua, syafaat batilah atau manfiyah. Syafaat yang batil, manfiyah, syafaat yang dinafikan. Nah, syafaat yang dinafikan ini adalah syafaat orang kafir dan orang-orang yang melakukan syirik. Sungguh banyak ayat Quran yang menyebut tentang penafian syafaat jenis ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam banyak ayat yang menyebut tentang perkara ini. Kita dah sebut perkara ini di dalam pelajaran yang lalu. Ketika mereka dilarang, jangan kamu sembah kuburan-kuburan itu yang tak sedikit pun dapat memberi manfaat pada kamu. Tidak sedikit pun orang-orang yang kamu sembah itu dapat menghindarkan kamu dari bahaya. Mereka jawab, kami bukan menyembah. Kami hanya mengharap agar berkat mereka kami menjadi dekat dengan Allah. Nah, ini ringkasan daripada ayat 18 surat Yunus. Imam Ibnu Katsir berkata, Allah Subhanahu wa taala mengingkari dakwaan orang-orang yang melakukan syirik, yang mendakwa kononnya tuhan-tuhan yang mereka sembah selain Allah itu dapat memberi syafaat di sisi Allah. Dan Allah menegaskan bahawa tuhan-tuhan mereka sedikit pun tidak dapat mendatangkan kemanfaatan atau menolak kemudaratan. Penafian ini mengandungi makna bahawa dakwaan mereka itu tidak akan berlaku selama-lamanya. Oleh itu, dengan nada mengejek, Allah bertanya kepada mereka, apakah kamu mengkhabarkan kepada Allah apa yang tidak diketahuinya? Kamu coba tidak memberitahu pada Allah. Kata Allah, aku tak tahu ke itu semua? Aku dah kata bahawa perbuatan itu justru menghalang kamu dapat syafaat. Allah Subhanahu wa taala mengingkari dua perkara di atas dalam ayat. Pertama, menyembah berhala. Yang kedua, menjadikan mereka sebagai perantaraan dan pemberi syafaat. Allah nafikan. Oleh sebab itu, bila ada hari ini orang yang terlalu ta'assub dan fanatik pada Tuan Guru, kononnya Tuan Guru akan tolong, Allah nafikan. Dalam Al-Quran. Di sini perlunya kita belajar Al-Quran, belajar tafsir Quran. Itu sebabnya sangat mudah. Orang bila tak faham Quran, dikelentong oleh syaitan. Na'udzubillah min dzalik. Okey. Kita teruskan. Banyak dalil-dalilnya. Nah, sekarang jawaban Ahli Sunnah wal Jamaah terhadap golongan Mu'tazilah dan Khawarij yang tak percaya akan adanya syafaat. Muka surat 77. Yang pertama tadi kita dah fahamlah, banyak sangat dalilnya. Bahawa Tuan Guru tidak boleh tolong nanti di akhirat. Kalau Tuan Guru itu sendiri tidak mendapat reda dan izin daripada Allah. Bukan sekehendak Tuan Guru, nah. Cuma macam mana Allah akan izin dan reda? Mereka saja buat mengajar murid-muridnya perkara-perkara syirik dan khurafat dan bid'ah. Macam mana Allah tak reda? Ustaz tidak kata semuanya. Terdapat khasnya dari kalangan golongan-golongan tarikat yang terlalu mendalam kononnya tasawufnya. Bila berzikir letak gambar guru, bila berzikir dengan terhanggu-hanggu, mendakwa pula zikir hu lebih tinggi daripada Allahu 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 lebih tinggi daripada la ilaha illallah. Semuanya ini tak tahu nak cakap macam mana. Bahasa sopannya bukan begitu cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beribadat.
mengajar kita berzikir. Nah, adapun golongan Mu'tazilah pula, Khawarij yang tak percaya akan adanya syafaat, apa jawabannya? Kedua-dua golongan ini mengingkari adanya syafaat di akhirat nanti untuk orang-orang yang berdosa besar. Mereka tak percaya. Sebab mereka yang melakukan dosa besar akan kekal dalam neraka. Itu kata mereka. Sebab logiknya macam itu. Tapi mereka tidak tengok dari sudut pengasih penyayangnya Allah, Maha Pengampunnya Allah. Dan syafaat tidak berguna, kata mereka, untuk orang-orang yang kekal dalam neraka. Kata Khawarij punya pandangan, Ustaz sebut juga adalah sedikit, walaupun kita belum belajar buku 3. Kata Khawarij, setiap orang Islam yang melakukan dosa besar, kafir. Takfiri. Mengkafir-kafirkan. Itu bukan ahli sunnah wal jamaah. Itu Khawarij namanya. Mu'tazilah pula mengatakan, orang yang mendapat redha Allah adalah orang yang taat pada Allah. Kalau orang itu buat maksiat, dan Allah dah sebut, orang yang buat maksiat tempatnya neraka, macam mana pula nak ditolong? Mereka gunakan akal. Mereka tidak lihat dari sisi-sisi yang lain. Bahawa kasih sayang Allah itu mendahului kemurkaan Allah. Dia tak lihat dari sudut itu. Ini pandangan Mu'tazilah dan Khawarij. Dan syafaat tidak berguna untuk orang yang kekal dalam neraka, kata Mu'tazilah. Pandangan ini bercanggah, sangat bercanggah dengan nas Al-Quran dan hadis serta ijma' para ulama. Ini yang kita pakai, Quran, hadis Nabi, ijma' para ulama, semua mengatakan wujudnya syafaat. Hadirin dan hadirat, sampai di sini selesailah pembahasan kita tentang syafaat. Kita akan berubah atau berpindah pula insya-Allah minggu hadapan dengan topik yang lain. Kalau tak salah, tabarruk, mengambil keberkatan. Nah, ini juga banyak yang salah faham. Segala yang baik-baik yang Ustaz sampaikan berdasarkan nas dan dalil hujjah Quran dan sunnah, ilham itu datangnya daripada Allah. Kalau ada kekasaran atau silap salah, itu dari kekurangan Ustaz sendiri. Sampai di sini dulu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.